Avuxeni nakambe vahlaleri na vavukeli va channel ya Matimba Emmanuel Maluleke YouTube channel. Kombela mi subscribe ku channel leyi kota ku kula. La ku vulavula hi mhaka leyi. Xana n'wana malume na n'wana hahani va tekana na? Ni vula leswi va lovolana va aka muti va kuma swihlangi va vanuna na nsati xana ke. Laha ni vulavula hi khazi na khazi, hani masiku lama vitana na vukhi na khi. Leswi a swi na xihoxo. Khale ka matiko a swi endleka na namuntlha na sweswi swa ha endleka. Un'wana ta tivutisa why ni vula hi mhaka leyi hikuva ni lavani papa yena na mana yena i hosi Nandisani or mana yena papa yena i hosi Nandisani wa vanhu lava vambirhi va nga tekana. Loko hi swi landza hi ndlela leyi, loko la ku nga tekiwa hahani wa mina ku ri na mphahlo, mina ni fanele ni tshama gandelweni hikuva hahani le va ye hi xuma. Na yena n'wana malume loko ku ri ke ka hina ku na phahlo a nga tshama gandelweni hikuva yini hahani wa yena va tela kaya va te hi xuma. Se n'wana malume na n'wana hahani va tekana, a swi zi swi va na xihoxo sweswo, a swi zi swi va problem yikulukumba ngopfu or va ku va hi hlolerini or va hi yilerini or va ku hayi because va vonisane tinguvu ku fanele va dyisiwa xivindi. A swi nge endleki sweswo, a swi tirhi. Se ka vona swi kahle swinene ku va va lovolana va vanuna na nsati hikuva na loko ku phahliwa n'wana malume wa mina loko phahliwa loko ka hina ku ri na phahla a va ri viki na vito ra yena, a va n'wi tivi no n'wi tiva. Na mina loko le ku vanhu wa mina ku ri na phahla a va ni tivi no ni tiva, va nge ni viki no ni vika. Se loko swi ta hi xisweswo swi na nkoka, swi kahle ku va hi tekana hikuva a hi nge dyisiwi xivindi or va endla mihi va hi va leyi endlekaka, ma ni twisisa. Se vanhu van'wani va ta tivutisa ti-question to tala ngopfu va ku va endle xiyila, va hi nyumisini va endla lomu languta maxaka vanhu vo tala lava va nga tshama swin'we va nga lovolana malembe ndzhaku. Loko mo twa history ya va ta ku byela ku phelela va vambirhi i khazi na khazi, n'wana malume na n'wana hahani va tekanini, ku tiyisiwa vuxaka, ku kurisiwa vuxaka, byi tiya vuxaka. Ende loko mo languta na rirhandzu ra kona a ku divorce-aniwi no divorce-aniwi, no kholelana ku kholelaniwi, no tongelana ku tongelaniwi. Loko loyi n'wanuna a hola i ta fika a komba khazi wa yena mali ka khazi leyi ni horini, na loko n'wansati loko ku ri ke ni wa tirha i ta va khazi leyi ni horini mali, a ku tumbetelaniwi mali. Na loko ku ri na mitlangu la mitini ya vona leyi rimbi le ka malume na le ka hahani, loko ku ri na ntlangu mi ta swi vona na n'wina. Swi nge vi kona leswi swo va ku hayi a hi nga n'wi nyiki byala because a nga lovolanga or a nga hetisangi ku lovola. Hi nga n'wi nyiki swakudya because u kholela buti or u kholela n'wana malume or u kholela n'wana hahani or yini. Ma ni twisisa. Hi swo swi endla ku vuxaka bya khale a byi tiya, leswa divorce khale a swi nga ri kona ku fana na masiku lama. Ma vona. Se loko ni yisa le phahlweni le swi fanele loko ko va ku ri na mphahlo a nge fiki a tshama gandelweni lwa n'wana hahani, ku tata vana va yena ntsena because mikwembu ya ka hina yi tiva vona ntsena. Na mina loko ni ya le ka vona le loko ku phahliwa le ku nga tekiwa hahani, ma ni twisisa, yena luya n'wana hahani i ta fika a tshama gandelweni na vana va yena. Mina ni nge ni ya tshama because a ni wa kona, na yena nge ta tshama la because a hi wa kona. Mara loko ku ri ke ni ka vo malume ku na mphahlo leyi yena huma kona, na yena fika ni tshama gandelweni ni phahliwa because le ko va kokwana. Na yena loko ku ri ke ni, ma ni twisisa, ku ri na mphahlo le ka vona wa tshama gandelweni because le ka vona. Mina na yena hi nga fika hi tshama gandelweni ri yin'we loko phahliwa kokwana. Kokwani a nga tswala papa yena, loyi a nga tswala papa yena na loyi a nga tswala mana mina, hi fika hi tshama ndhawu yin'we ku phahliwa ku va vatukulu hi lava so na so. Mara loko ku ri ke ti fika swi jika ivi le ka hina ku ri na mphahlo a nga tshuneli, na mina ni nge tshuneli ni fika ni tshama, ma ni twisisa. Le ka vona le ku nga tswariwa mana yena ni nge fiki ni tshama gandelweni, ma ni twisisa. Se mhaka